Seng pengajir sirino pai sopai lekya tini Bisram Gons amsoi ni obono kerengri tongnai sikla sikli rok tai pori tongnai students rok ma pharok motamuti pai sopai bekya tumuno kebo nai tongpo ke tumuno sini amsoi ni apano kubuni amsoi ni phono nong ni amsoi yo bojagao sabo ob movement ni bagi ongkhori tong borok kuthum lai tong noro abono khobor nawui nai noro kisa ongkhor lai di tamala seng tini kebo ni rajniti ni kok sanan thangya seng tini kebo ni seat ni bagi kebo ni MLA ni seat ni bagi kebo ni MDC seat ni bagi seng tini kok sanan thangya seng tini soi sini amane kok borok omono seng roman script baino officially seinani hnainai ogo simongno sanai se seng tini kuthum laimani ba haini bagi joto kok borok kok sai tongnai borok tei roman script baino seinai hni hamjongnai norok kisa ongkhodi sini bisingo tini kwbangma students rok phai sokojak borok bai haino seng tini kisa kok salayano engke borok jotno students mangno abon bisingo ujjol bai seng kisa kok salayano ujjol khulumka tini nang phongasi sin phai sokoi nugo heda engke tini nang phaimani uklogo bopti hai once mung tui phai ka sakar do Karena ting pasal sering kemarin student dah college lain apa tak school lain tongai dah baru ada jenis akan dina kau berok mana rumah skill sikha mana rumah jenis dewan agri sini sinto kemudian terus terus roga namaskar untuk orang bulungu an bayi sing kau berok sini nih lagi sini rumah skill mana awas sini roga kita sini an bayi sing naik kita sini punya nunda guys sini apa nih sih ke mata sini mau jenis jenis mata kau nunda guys ठीक engke abonu karibo students rok tongo sin logiwo borok bo samia sini logiwo da phaimanda na school thanain phaimanda na college thanain phaimanda kha manai song nor tini sinio movement of phaimanda na school thanain phaimanda ojagan phaimanda engke nor acha engke omo no tini bukhabai busuk jorotei gosiwi nor tini phagya na hainda thana nangpho hundia phaimani semua mereka sih berasal dari semua kasih sini datang dari aja deh sari kokore ti berasang mani ba kok borok kok no roman script sinya mazong kamu sih mati deh semua mana bisa boleh semua sih mati deh semua orang sih ada semua sekarang kami tetap mana kamu sih kemana boleh enggak tabok sengto tabok sini kok no sinya se bui ba se om ba sidi hake sidi hanjagi dong hanke ba to belai chai heda seng saimono beram butui seng sasinai beram butuyo pias ready ber matar di haini busi sunu prangsinai ga to belai chai klai heda engke ko engke ko manai song norno tini ni masong babu songke tamrok ni khuk kok stare hosa wana jage da borok ta thangni harok ne acha engke tongthogui no khushike no thangdi hini roka belakena hambai ko sini manai songni bini ma pha songno oboi khlaino oro mungsabo kirnani khirei mungsabo wananani khirei sengo jago ke bai bulanya ni buthangya police pro haini bagi joto nai tongnai takukte bukuk song norok ni sak ni busabutoi tong kar hodi ko krei seng tongo jagao mungsabo violence ni bagi sengo asugya ke bai bulai tok lai amoi tong lai glak engke janjena amsuyo norok biang sabo asu khus khobor naino norok thangdi seng tini asu lai bubagra lambrao engke hain norno update khaipirano next ni tini sini je logo engke abon slai sikang tini sini tini ni kuthumung pandao RSKC ya bakeba roman script for kok borok chobani engrinai manjak phainai sini takuk british bono bahaina kisa kok nailen bini kok khnai nailen tei bo sini lukurok no amchai ni ti prasarno bukti hai kobok mung rnani musung abo kisa khnai len khulum kadara pungka ham belai keno engke tabuk bo kwbangma borok to phainai tongko nang mungsasuk sini amchai ni borok tei kubunno tumungno oro nai tongnai rok kubuni aryan borok engke borno nung bukti ketam ni kok kesan musung sakari
Ani kok besar mungkin masih naik. Saya rok kaji khed but masa ba abu ti masa bu mani ni kenal. Angkai ni jini bu sano buma ang tuh sih kaji sah abu ti cara yang kai. Oh song mah sini mantap shock dari gua sini dopan ni je langit tong mani di mana tong song pulpil kena tang ke bamaran tang kai. Semua serai makan kamar nong ni. Oh serai rok abu ti yok kujaga kabui दूध मासा मा के समुचिनो माथे सकैनो चिरि खगै काबैनो जों सारिना नागै नर्मेल लाइफ दंखा ओंखाय बा नगा सुखुदैनि हाय पत्र पत्रिका परिबै फेसबुक लाइभ रहि ससियेल मिडिया किसे बिसे पक साबै एबा केसि चेनेल भिडिअ आपलोड खायो नंसा मानिया सबा खाने नांनाय सबा सारा दै मुंसा माने लामा करे दिनै त्रिपुरानि पलिटिकल सिचुएशन बा जे बर्तमान जे परिस्थिति के अमाहनो बिखायो Euro coba sara, kaja sara ciri kuya sara teh kuno mana mesra. Aman bagai ang konyol musung cini di samda amjani lu kurang na. Or rumah script to sudah pori nai rung sebenarnya nih bagi ya boleh. Sini jauh tabung bara, bawa kok sanai, bawa bai sinai sanai, bawa pori tongai ro, bas sinai ro. Jauh tuh nih bagai apa. Ini tinggal ini bahasa bote, lekha pora kai graduation kai. Nggak suka pengumuman tak kan saya mana sih lalu nih kita kali ini kalau jalan so kok korma jadi sangka bu sobat cina thang sebab rumah istri banyak sih kok korma senyum sangka tabu mau nggak suka kemana itu jora lihat bawa nokran jora lama nokran jora dan di nama nih kok korma nih bagai rumah istri nih ciri kogi sebenarnya jora ciri kogi mana angka event sekitar nih jora sih tabu haji jotono waktu Nogwar jas mangtung kirang tang, nogok ya mutasuk tong lagi, kono phayo je. Ini coba nas Facebook karen nang nai, dek khaimu ya karnai, asano kamar. Angke wati bo phaiti nengi dong kham, angke norok jotono no lam sogo, angke te bosong phajo phaini kok khanai ne le no sini oro phai manja phainai RSKC ini member rok no. Angke ojakao master tongo, student tongo, businessman tongo, aban lagi oro advocate rok tongo, angke seng borok nile, betul hai kok, betul hai wan sumung mai borok phakya, ojaga borok ki kuno party ni kok da sana phai, na nijini kok ni bagai a odikar, sanan bagai ja phai, abono seng cek nai nile, chin bistang tongo advocate Rajesh kolom kasar, angke ini ni os halo, neng phaimani motives, nahar mungle boba hai. Orang seng lagi seng komen ke orang kuno politik itu, kuno yang kasih orang beberapa sih gue tahu. Zaman sini future orang hari ini seng roman script sini bagi balai kan nang mani, karena sini seitai seng kiri ke seng tagar sini mana ba, sini monggo sini pori thani, jatuh jaga seng nang nai, tapi orang je hai semua jenis saya ramah semua ko. Ang panjang musuh sini am tani jatuh ro parents orang panjang lagi ang pabong na musuh jadi tu bang nor sabut kainnya sini jatuh na bang nor kapak sekali sini sabana kalau kita na bagai ang koyo asing Belakena hambai nggak sin sar sungno pai thago kok thaya sawine ang pai rena phasing thangi tongo kok kya haisi script ni tu se sing tawo to kok bang ni tong lai ba script no tu se sing sin sanmung script ta mongka je kono language no soi khe abono seinani sanani abono bini je khorang bini je uchcharon abo soi ke phairnani bagai je অক্ষর নাঙ্গো যে হরফ নঙ্গো abono no script actually angke sini kok borok no seithani wo sini kok no soi khe karnan bagai soi khorang soi uchcharon soi tone karnan bagai roman script kha belai keno nangko go sini bagai tumang no sing roman script no kare alka script bai tumang no senya thangke sini kok borok kok se abo distorting thanai bikriting thanai abo original khorang original uchcharon phayangi thanai taburam ni kok ani mungnom tabuk onno script bai senya thangteni an bumang tabuk sokang ni baksa siu baksa ba sukang ni siu baksa ba sikang ni siu engke tabuk
जों दाबो अलरेडि सिनि जे प्रेक्टिस जों 50-60 बছर रमैनो जों जे सै फेमानि आबन मते हांके सिनि दाबो सय उच्चारण जों जे मानै दं माने आबो मानै दं आबन कारेबो गोबां मा उच्चारणनि मेटार दं गोबां मा टननि मेटार दं आबो जों रमान स्क्रिप्ट बाय सिगांके न जाकुबो सिनि कक बर कक फियाबा अ जागाव जों नुकजाखा भारत हा कतर भारतनि हाफांनि बिसिंतै स्टेट गभर्नमेन्टनि थानि देवनागरी एबा केबा जे संस्कृतनि जे स्क्रिप्ट आबो बायसे मा सैनाय हनै आबन उकुलगबो गोबां मा एजेन्डा नरक किसा मिसा साइबो मा बायना सिनि अ भारत हा कतर काइसा बिसिं एजेन्डा चलिबि दङ जे सिनि अ इन्डिया न अबन बेबा हिन्दू राष्ट्र खायनायनि एबा केबा जे हिन्दूनि जे संस्कृतनि जे स्क्रिप्ट आबन न अल ओवर द इंडिया throughout the India abon implement khairnai hnainai kaisa bising kaisa very specific organization borok abono government of pressure rei tongo ga aboni jarati bo abo omo hayengai tongo phiaba जों sana thangge sini abo buini musung tei sini kokno sung simia buini musung tei sini kokni je bo okhor bai sung sinai abono जों decide khaimia borok decide khaimia abo sungno bo okhor bai sigangke sini kok thik ke onkor abo sungse decide ma khainai hain bagi abono karin abono kerengoi no tini ni o chobate tini ni o kuthum laimung hain bagi watoi to sek no haibano kosto mosto khlai amsoini lukurok onkor baidi o jagao teusa hain hai sawo sung or jakar kuno political ni fight ya oro kuno dormo ni fight biya o jagao baksa behino roman scream khaba christian rok sano hnai o jagao nor nugimano ang tei khorsa khoroni simise christian te bebak bad baki hindu tongo haini bagi oro kuno christian muslim hindu amtini bugun kok re hain bagi jotono khulumung ya forai tabokni o blog na ang apato sasugrao hain norok no update doinai ang phaipirano belai keno hambai